ケイト。だよね。明日のセミナーの、参加証明書みたいな、セミナー受けましたよっていう受講証明書みたいな感じです。250人の応募で明日は200人。チャレンジやクリエイティビティ、あのメイクや音源という題でやります。ありがとう。タムリンシティ久しぶり。あれ？マジで。Thank you。朝ごはんと昼ごはんと、あと夜も残りを食べるから、まあ、みんな中で。あれがね、こちらの倉庫、これは倉庫ですね。これもさっき言ったそのいろんな商品、例えばこのレゴとか、あ、これをだからさっきも言ったように何ポイントで上げるって感じになってるんですよね。はい、この抱き枕とか。It's a low ceiling. Yes, low ceiling. So it's very dark. So yes. Then we just painted it white. White, ね. Yes. Outside, outside. This is painted. Yeah. Red? Yeah. Red. Red is before was red, but we painted red again. Oh. すごい聞いてていい。For the building code. Because building code. Yeah. This one is. Fire extinguisher. Ah, so very important, ね。Yeah, cannot be. レッドじゃないとダメ。ダメなんだ。でもすごくいい色合いですね。Yes. So that's why the door. That's why the door are red. これに合わせたいから。あ、そうなんだ。じゃあドアもね。すごくかっこいい。And also it's one of our brand color. Ah, そうなんですか。Yes. Yes, the rocket.Your branding color. Color has red. そうなんだ。If you see the. Yes, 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 yes. So very nice and I like this. All cable. Yeah. Behind. そうなんだ。こう来てこう来るのか。散らかってない。そう、すごくいいですね。これはいいや。下がこうか。ライト。ああ、こう入ってんのね、ここにね。すごい。おお。This is a... いろんなプラグがあるから。Yeah, yeah. 最初から。Singapore plug, UK plug. 全部入るようにね。So, normally you find this in a hotel, yeah? Yes, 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 yes. Wood? Some kind of, what do you call it? Put a plug in there, yeah?This is just wood, and then it's just wood. Yeah, this is wood. Oh, そうだね。And then we coat it with paint that is washable. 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 So this is like washable. So you can take a white damp wet cloth and just wash it. すだ。本当はそうですね、そのお客さんにサイン、あ、そういうことですか、はい、あ、サイン、はい、よかったらあ、サイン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 、先生ですからね、もともとチョークの使いは慣れてるはずなんだけど、本当ですね、あ、やっぱり違いますね、どういうスタート、いいねね、この状態だったんですよ。この状態だったんで。で、壁を作った。そうです。これも壊して。あ、この、なるほど、これもね。よくここに作ろうって気になりましたね。駐車場に。この黄色いやつも。あ、塗って。それであれを貼って。すごいな、よくここに作ろうって思いますよね。普通思わないもんね。え？どこですか？あ、なんかちょっと壁になってますね。もしかしてちょっと作ろうとしたんですか？そうですね。うちらがここでもあのなんていうのか、家賃払ってたんですけど。あ、本当だ。なんか作ろうとした形跡がありますね。全く同じです。あ、こうやって作ろうと作るときはこうやって作ってたんですか？そうですね。はい。こう壁を作って？
ここはだから消防法的にちょっとダメ。ダメだったんですね。なんか許可もらってなくて、アホさんというか知事が、ちょっと厳しくなって。なるほどね。お金を返金してください。へえ。